Sya vilingi wa maũvoo. Syalilika mwendonĩ wa saa 7 sya mũthenya, na ũmũnthĩ nĩ wa kyumwa, matukũ nĩ 7, mwei wa 12, mwaka wa 2025. Nĩna wĩkwatyo kana wa kyumwa waku wendee kwĩthĩwa wĩ wa kwaĩla. Nĩna ũkethya na ũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo nĩtawa Caroline Mũeni wa Mũteti. Twambĩlĩlye kũũya Kitui vala ene nthĩ kauntinĩ ĩsu ya Kitui, na mũno ala ma wodi ya Waita, nĩmathuthw'a kwĩyumĩlasya kwa wingĩ nthĩnĩ wa kũnengane mawoni ĩũlũ wa maũndũ ala mekwenda kũthũkũmwa nĩ silikalĩ. Ũu nĩ kwĩatĩanĩa na Honourable Joseph Kasungi, MCA wodinĩ ya Waita, kĩlĩonĩ mbunge kya Mwingi ya Katĩ, vala aineena kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko mũthenyanĩ wa ĩyoo kĩsionĩ kya Kyũlũng'wa, waisye kana silikalĩ ya kaunti ya Kitui nĩvanĩĩe kwĩkĩa mataa ma mulika mwizi sokonĩ syĩ kĩvathũkany'o wodinĩ ĩno, nĩ kana kũolanga ũvungũlu wa mũuo kĩsionĩ kĩu. Ayongela kũkũlya ene nthĩ methĩwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũsũvĩa mĩlati ĩla meũthũkũmwa nĩ silikalĩ ya kaunti ĩsu ya Kitui. Ngalĩko ũmyonaa ngalĩko ĩla ingĩ sya Mwambũi na Waita. Tafadhali, ala mũtumĩte Waita village, mũkĩlo wa lelũ ngalĩko ĩla, tũthi tũkathi Waita vaa kwa chief, twavĩtũkĩthye mĩradi ĩla tũkwenda ũthũkũmwa nĩ serikali ya county. Nĩtũtelye this financial year complete na next financial year, o tũendee kũmũthũkũma. Aa me ngalĩko ĩĩ twĩ nĩ Mwambũi village, aa mũkakoma na Mwambũi na Mbekei, nũndũ kũ nĩkw'o kwatw'ĩkĩthisye ndũkota, toketha na ĩko nĩmetangĩwa kũu kũkuvĩ. Twĩ tũkathi o Mwambũi, tũkaandĩkĩthye mĩradi ĩla tũkwenda ũthũkũmwa ta Mwambũi village. Kyũlũngwa, ala tumĩte vaa Kyũlũngwa town, nĩneewie sitima syathi, kwĩkĩle kĩvindu kya ngokũmi. Na nĩnoonie ona mĩtandaonĩ kũtw'ĩka kwĩna kĩvindu, Mbro Ndomino andũmĩie kwĩna kĩvindu mũtandaonĩ, na nĩnamwĩtĩsye mulika mwizi. Kwoou tũe sikũkũ Ngai atũtethetye, twĩa twĩ mamulĩkĩe mulika mwizi itano. Na sio nĩnanengetwe inya, lakini nesũvana vaa kwona kwa ango wakwa Kĩlonzi wa Mũnzĩ, wĩsĩ Kyũlũngwa kĩendee kyanĩte. Vaa kwa Matthew na Kĩlonzi, nĩnesũvana nasya nĩmansũe an extra pole ĩkĩlwe vau nĩ kana ĩkye kyeni ngalĩko ĩla ng'oa mekalangaa na vau. Na ngalĩko ĩno ĩngĩ ya mũgaanĩ wĩthĩe vena kyeni, kwoou tũtonya kwetwa mulika mwizi itano, vaa Kyũlũngwa tũe sikũkũ ĩthĩe ti kũthũku, ti kũthũku na security kwĩimproveka. Kwoou no nende ũkũng'ana kũmanza twĩndũ, nenyu ndetheesyei kũthi kũandĩkĩthya nĩ kana syĩndũ isu syũke. Kya mwisho, no syĩndũ syoka, tũsũvĩei. Manambĩie ve mamwana, ndĩsĩ mamwana kana nĩ andũ maima, manalĩsĩte ikingini, manalĩsĩte makumya batteries sya mulika mwizi. Na matoroka masema, mona imoneka. Twĩkatete kũng'ea syĩndũ isu nĩ sitũ, twisũvĩei. Likewise, ngalĩko ya Maongwa, tũnamete kĩw'ũ kya 37 million kuma kwa climate change nũndũ yeselelye na county, na twamete manatemanga mĩveleki. Kĩw'ũ nĩ kyoo, na maũtemanga mĩveleki, na yu nĩmo maĩle kwa motetheka. Kwoou syĩndũ ino nĩ sitũ, twisũvĩe ti sya mũndũ. Kwoou nendaa kũmũhaji, mwandĩkĩthye mĩradi, na mũsũvĩa mĩradi yoka, na Ngai wa mumo aathime ĩkomano ĩĩ yonthe nũndũ wa kũtia maũndũ moo, nĩ kwondũ wa kwa kũngama na family. Mũũngamĩi wa mũnusuvaa ya Wote kauntinĩ ya Makueni, Evelyn Mutua, nĩwathuthya ene nthĩ ala mena ikundi kwĩthĩawa maivika maovisinĩ ma kaunti ĩsu kũkwata ũtethyo, no ĩngĩ kũneenanĩasya ĩũlũ wa mavuso ma myanya ya maviasala ĩla silikalĩ yĩthĩawa namo. Evelyn aneenie kĩu kavindanĩ ka ũmbano wa kũvinga mwaka wa ikundi yĩmwe yĩte ya silikalĩ yĩla yĩseũvĩtye kĩeleelonĩ kya kũtethya andũ ala matiwa nĩ endwa moo kana kũsomethw'a kwa syana kuma wodinĩ ya Kĩlala kauntinĩ ĩsu, vala ũmwe wa ndongoi syayo Francis Mwendo ũthokisye mwolooto ũsu na moko elĩ, aithuthya ene nthĩ kũkwata na kũseũvya ikundi nĩ kana kũtetheka kuma kwĩ silikalĩ na mĩvĩa ĩngĩ ya kĩmbene. Nĩ kana kwĩkw'e kwĩ kũseo. Program yandĩkĩtwe oou. Masyĩtwa nĩtawa Francis Mwendo. Nĩ memba wa komiti ya Sisi kwa Sisi. Sisi kwa Sisi nĩ kĩkundi kĩkwatanĩtye andũ kuma Kĩlala location, na pia kĩkaatĩĩa andũ ma Ĩuanĩ, Kaumonĩ, Nthangũ. Na kĩla kĩnene kyatũĩtĩe vamwe nĩ kũkwatana ithyĩ ta andũ ma Kĩlala, tũkĩlany'e, tũtethany'e kũla kwĩna thĩna, na tũi champion maendeeo ma kũũ kwitũ. Kuma tambĩĩa nĩtũkũnĩte maũndũ maingĩ, including kũsomethya syana needy sivĩtĩte mĩtiani na ũkethĩa nĩsyasitĩĩwa kũĩva fees. Nĩtũũngamaa na andũ maitũ ĩla meethwa mena misiba, na kĩndũ kĩĩ tambĩĩe katika social media through our WhatsApp group. Na tũyĩkala andũ moona ve vata tĩkomane, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩtamanyana. Nũndũ ĩla twakomanĩa vaa mĩtandaonĩ kaingĩ, andũ nĩmenthwaa o matesene, lakini twoona ve vata tĩkomane, tĩmanyane, na tĩyĩĩsanĩa. Na nĩkyo kĩtumi mũthenya wa ũmũnthĩ tĩvangie annual general meeting. Kwa syĩtwa nĩtawa Evelyn Mutua, nĩ municipal manager wa Wote Municipality katika serikali wa Makueni County Government, na kwĩsĩla kĩkundi kya Sisi kwa Sisi, ithyĩ ta serikali wa Makueni tũtongoew'e nĩ His Excellency Mũtumia, nĩtwĩthĩĩtwe twĩ vamwe na ikundi ila syendee na kũũngana vamwe nĩ kana wĩse ngwatanĩonĩ ĩsu ta serikali nĩyalikĩĩla na yeethĩwa ĩimatetheesya maũndũnĩ maingĩ. Nĩ kwĩsĩla kĩkundinĩ kĩĩ kya Sisi kwa Sisi, vala o members ikethaa itonya kwĩthĩa itonya ũnengana na issues syoo, iketha nĩsyavika katika maovisi maitũ ma serikali, na ũkethĩa maũndũ moo nĩmetha matonya ũtetheka na kũendeea nesa ta kĩsio. Masyĩtwa nĩtawa Doctor Stephen Ndolo, Director wa National Syndemic Diseases Control Council, na ũmũnthĩ twĩ vaa Kĩlala tũmbanĩte na community, na nĩtwetha twĩthuthany'a maũndũ maingĩ ma community, na nĩtũtũngĩa mũvea kĩkundi kĩĩ kya Kĩlala vamwe na county government ya Makueni, nũndũ nĩtwakwatĩanĩa maũndũ maingĩ, na aa nĩ kwĩanana na policy sya national government ila syasyaa bottom up economic transformation model. Kwa masyĩtwa nĩ Purity Nzinani Mũko, nĩ mwĩkali wa vaa Kĩlala, na nthũkũma ovisinĩ wa seneta wa Makueni, Daniel Kitonga Manzo. Kĩkundi kĩĩ kĩyambĩĩe ninyie ũmwe nakyambĩĩisye, na nĩ vu nthĩnĩ nĩthaa ninyie nĩiaa kĩnandũ kana nĩ mũi wa kĩnandũ, na nĩĩa andũ onthe, community, kanisa, na atũi onthe tũlike kĩndũnĩ kĩĩ nĩ kenda tũkĩlye ũtũi witũ. Nakwa ĩsyĩtwa nĩtawa Engineer Jackson Ndolo Kĩmulĩ, nĩ MCA wa kĩsio kĩĩ kya Wakia Ward, na ũmũnthĩ nĩna ũtanu nũndũ wa kwĩthwa nĩ vandũnĩ vaa tũkomanĩtw'e nĩ ikundi ya Sisi kwa Sisi nũndũ wa kũkwatany'a professionals sya kĩsio kĩĩ kya Kĩlala, business community, na pia ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ methe me vandũ vamwe. Ĩtu ya ũtanu nĩyĩthookie mũsyĩnĩ ũmwe kĩsionĩ kya Kamũlalanĩ, wodinĩ ya Nguni, kĩlĩonĩ mbunge kya Mwingĩ ya Katĩ, kauntinĩ ya Kitui, ĩtina wa mũtumĩa ũmwe wa mũsyĩ ũsu kwa ĩsyĩtwa James Mwove kũsyokethya mũsyĩ ĩtina wa kwĩthĩwa anaĩ yela kwa ĩlungu ya myaka 15 kwa mavĩtyo ma ũng'ei wa kĩthũi. Andũ ma mũsyĩ, atũi na anyanya nĩmamũthokisye mũsyĩ, na vala amwe moo mekwasya kana manaaĩtye wĩkwatyo wa mũtumĩa ũsu kũsyokethya mũsyĩnĩ. James, mũtumĩa wa ũkũũ wa katĩ wa myaka 40 nginya 48 na wa thanthatũ kwa mũsyĩ woo wa syana 11, atiie eĩtu inya amwe me syana, ĩndĩ ĩvindanĩ yĩĩ nĩ andũ aima na andũ ma mũsyĩ nĩmatana mũno nĩ kũsyokethya kwake. Osea Kĩmanzi ena maũvoo. Ngemi na mbathi sya ũtanu kuma kwĩ andũ ma mũsyĩ, anyanya, o ũndũ ũmwe na atũi, nĩsyo siũtũthokya mũsyĩnĩ ũũ kĩsionĩ kya Kamũlalanĩ, wodinĩ ya Nguni, nĩ Mwingĩ ya Katĩ. Andũ ma mũsyĩ, atũi na anyanya mayũmbana vamwe kũmũthokya James Mũsee Mwove, na ũla nĩ mwana wa thanthatũ nthĩnĩ wa mũsyĩ wa syana 11, na vala kwa ĩlungu ya mbee wa myaka 15 wĩthĩĩtwe nza wa mũsyĩ ũũ e mwove yela kwa mavĩtyo ma ũng'ei wa kĩthũi, na vala andũ ma mũsyĩ wake mavikĩte na kwasya wĩkwatyo wa kũsyoka kwake. Twĩ mwaka wa 09, taliki 10 mwei wa katatũ. Na kĩla kyatumisye nĩ kwatwa ti kya nĩ kwĩsĩana, yani ti nĩ kwĩsĩana na ũng'ei wa robbery. Ĩndĩ ti kĩtendo ndyakũnĩte nekĩte kwĩsĩkwa. Ndanethie kũu mananzokya nesa, nĩngwasya, ũsu nĩ ũndũ mũseo, mambonia wendo mũseo, twendee kwĩkala namo. Twĩ na wendo ũsu, nĩ mũvea nyie nonaa manzokya nesa, nakwa nĩkala namo nesa na mũuo ta andũ. Kavindanĩ kau, andũ ma mũkonyo wa James nĩmoonany'a ũtanu woo ĩtina wa mwana-a-inyia ũũ kũsyokethya mũsyĩ. Ĩndĩ yu andiie nĩ na myaka 17, suo nĩwooka nĩwambĩthĩa nĩ kĩveti kĩima. Nĩ na mwanake ũsu amũtiie e atalikĩte sukulu, ĩndĩ yu amwĩthĩa e yunivasĩtĩ. Kwoou kyakwa nĩw'o mũyo mũnene na kũtũngĩa serikali ya Kenya mũvea nũndũ wa kwona brother wakwa nekalie na discipline na manoona nĩwaĩlĩte nĩ kuma. Nĩwandiie athi yela nĩ class 8, na yu akũka nĩwambĩthĩa nĩ na mwĩĩtu grade 9. Nĩ mũvea mũnene kwa Ngai na serikali ya Kenya kwona maĩlĩte mũlekya. Twĩthĩe amwe nake, tũtũngĩa Ngai mũvea, endee na kũmwia, mpaka ese kũvikĩĩkya maishanĩ vala watiĩle, ethĩe mbee wa vau, na Ngai akũmũtethya. Nake Pastor Titus Mũnyithya wa kanisa wa Jesus for Life kĩsionĩ kĩĩ nĩwathuthya andũ ma ndũa na ĩlembeta ĩno kũthokasya andũ moo mũsyĩ kavinda kala masyoka ĩtina wa ĩlungu yĩasa, aikathĩa ĩtambya ĩĩ ya kũmũthokya James Mwove mũsyĩnĩ. Nĩumya ũthuthyo kwa ndũa, ethĩa mwana too nũnekalie yela myaka mbingĩ, noswe ta mwana, nũndũ kwaĩ o mwana mwau na atũngĩĩsw'a, na ndakoneke ona makosa ona ũmwe, nũndũ kanisa nĩũkie na wamũthambya, na wamũkuĩa manemane na ũvumba, waũka ũmũthambya na savuni, na wamũetee syĩndũ syĩ vata. Kwoou nose ta mwana, nũndũ ona ĩkanisa nĩyũkie ũkũsĩĩa kana mwana ũũ nĩwavokw'a mũsyĩ, nĩwavoyewa mũno, na Ngai nũkũyũmwathima. Andũ ma ndũa e vamwe na family, ĩthĩwai na ngwatanĩo ĩmwe, na Ngai nũkũyũmwĩka nesa. Nĩ ripoti ya vilingi wa maũvoo kuma Kamũlalanĩ, wodinĩ ya Nguni, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya Katĩ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Twĩlekany'a na maũvoo asu, amwe ma amũika ma kyama kya UDA kuma Mount Kenya nĩmamũtangaasa mũneeni wa President Kithure Kindiki kwĩthĩwa mũneeni woo kĩsionĩ kya Mount Kenya, maimũkany'a Gachagua kwĩyĩta kingpin wa kĩsio kĩu. Mũtongoi wa amũika aya nĩwathingĩlĩĩla kana Kindiki nĩwe wasya wa kwĩthukĩĩw'a kĩsionĩ kya Kĩĩmanĩ, na ĩngĩ maikũlya ndongoi ya DCP Rigathi Gachagua amũnenge ndaĩa. Maineena na aandĩki ma maũvoo taũninĩ wa Embu, amũika aya nĩmasya matunda ma ũsakũani mũnini ũla ũnavĩtie nĩmanonanisye mwelekeo mũseo wa kĩũteti, vala mathingĩlĩĩla kana kũsakũwa kwa Leo wa Muthende kĩlionĩ mbunge kĩu ũnaĩ wonany'o wa ũtongoi mũseo wa Kindiki kĩsionĩ kya Mount Kenya. The Mount Kenya region of His Excellency Professor Kithure Kindiki as the only spokesperson, political stabilizer and the principal leader in our region. So we therefore state unequivocally that any other individual posturing and masquerading out there as the Mount Kenya kingpin without the people mandate, that they only speak for themselves. I want to caution the renegade members of UDA who are out there advancing the agendas of the other parties and especially of the opposition parties, while also hiding behind UDA colors and positions that they got courtesy of our party. They have to return home, recommit and realign with the party, and if they can't, we would ask them to do the honorable thing, to resign from the party, relinquish their positions and seek fresh electoral mandate under the banners whose ideology they now serve. As the late Otieno Kajwang' used to say, loyalty, fidelity and faithfulness to the party must guide our political conduct. Shukran kwa our Deputy President, Professor Kithure Kindiki, juu after hapa kwa mlima kumekuja mambo ilikuwa inaletwa na wale viongozi wenye walikuwa wanataka kutupoteza njia, amejaribu kurudisha watu wa mlima kwa njia iliyofaa. Na tuseme kama sasa kwa wale watu wa muungano wa ile pande ingine, unasikia wanakuja, hawasemi sisi ni Wakenya, wanasema sisi ni watu wa mlima. Na kwa sisi, wacha tuseme si wote tunafaa kukuwa viongozi, kama una lead Wakenya wote, you talk to Kenyans, not to Mlima people, because you are elected for all of them, eh? Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩlekany'a na maũvoo asu, twambe kwosa ũthyũmũo mũnini, tũisyokethya nĩ twambĩlĩlya kũya kauntinĩ ya Kwale. Ndũkathi vaasa. Ũtanu mũnene kwaku we mwĩkali wa Tala, yu sivitalĩ wa Nature Vital Wellness Center nũthengeeisye ũiiti vakuvĩ naku. Ndũkanyamae kũthi vaasa kũkwata ũiiti. Twĩ vaa wavĩtũka soko wa Tala, mbee wa kanisa wa ABC, kũng'ethanĩsya na kanisa wa PEFA. Ĩndĩ wenda kũkomana na Doctor Kitusawa, ethĩawa kw'o kĩla wa kelĩ, lakini manya kana tũvungũĩte kĩla mũthenya kwambĩĩa saa 2 sya kwakya nginya saa 12 sya ĩa wĩoo. Ũka ũkwate ũiiti. Nature Vital Wellness Center, your home of wellness. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, wina kana mũsindi asembe na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 8 mwei wa 12 twĩ Makindu Sky Go Shops kũng'ethanĩsya na Mumbuni Driving School, kũthengeanĩa na Total Petrol Station. Wa kelĩ matukũ 9 twĩ Kathonzweni Wind Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 10 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 11 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naekana Booking Office. Wa katano matukũ 2 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 3 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya vaa nĩ Mũtongoi TV. Ũũ nĩ vilingi wa maũvoo kĩeleelonĩ kya kwaĩlya na kũsũvĩa nguu sya kĩw'ũnĩ kana turtles kumana na mũisyo wa kũthela kana extinction. Makundi kĩvathũkany'o kĩsionĩ kya Msambweni, kauntinĩ ya Kwale, nĩmaendee kũkwata momanyĩsyo me mwanya ma nzĩa ila nzeo matonya kũtũmĩa kũsũvĩa nguu ii vamwe na matumbĩ masyo ũkanganĩ. Ĩkundi ya Africa Network for Animals Welfare nĩyo ĩtongoesye kũtetheesya ekali ma Msambweni na syĩndũ ila maĩlĩte kũtũmĩa nĩ kana kũĩkĩĩthya kana nguu ii syĩ ũsũvĩonĩ. Molotete kũĩkĩĩthya ĩtambya ya kũsũvĩa nguu nĩyatwaĩĩw'a nĩ kĩsio kyonthe. Kwĩanana na Isaac Maina wa ĩkundi yĩu, nĩ kana nguu syĩ mũisyonĩ mũnene, na kwoou ve na vata mũnene wa kũsũvĩwa kwa mĩtũkĩ ĩla yaĩlĩte. Wote wameorodheshwa kama wanyama wako karibu hatari ya kuangamia. Hatari kubwa ni binadamu, sababu wakitoka kutaga mayai, binadamu wanawakula, pia wanachukua hiyo mayai yao na wanaikula. Wasayansi wanasema kati ya mayai 10,000 ambayo hutagwa, kama 10 tu ndio huokoka. So 10 out of 10,000 ndio survive for it. Hivi vifaa vitatusaidia sana kwa sababu wale kasa wakitaga, wakati mwingine wanakutaga sehemu ambayo si nzuri, labda aidha sehemu iko na majimaji ama iko na mizizi. Hiyo sehemu huwa itakuwa si nzuri na hiyo nest haitahatch vizuri. Kwa hivyo hivyo vifaa kama ndoo itatusaidia kuhamisha yale mayai mpaka sehemu nyingine, na lile shovel litatusaidia urahisi kuwachimba ile mchanga, kutoa yale mayai, na ile towel itatusaidia kufunika pale mahali ili mayai yasipate jua. Kasa wana muhimu sana kule ndani ya maji, wanatuwekea bahari yetu safi, wale wazungu wanaita marine ecosystem balance, inawekwa NCASA, na huku juu ni kwamba ni kivutio cha watalii. Mara nyingine sana sana kama kasa wameibuka, hususan wako karibu na kutaga, wao wako kwenye hizo fishing ground zetu, na huwa ndio tunapata samaki zaidi. Na wavuvi wakati kama ameshika kasa bahati mbaya, tunaweza kucompensate vipi kumlipia ile neti yake, alafu kama ni boya, kama ni zana za kiuvuvi, tunamrudishia ili amwachilie kasa akiwa yuko salama. Twĩlika mũtongoi mathaũnĩ, timu wa Ndonguni FC nĩmo asindi ma masindano ma Kibwezi Youth Mentorship and Sports Association, KYMSA, kĩwangonĩ kya ward ya Ngumo Makueni. Ĩtina wa ũkũna Wĩvia FC kwĩsĩla mĩkwayũnĩ ya penalties ĩthaũ ya finals sya ward ĩsu, ila ithaũkĩiwe kĩwanzanĩ kya sukulu wa mũsingi wa Ngwĩw'a sokonĩ wa Kĩunduanĩ. Fred Kĩthiki, ũla nĩwe mwene kĩvĩla wa masindano asu, nũwetie timu 190 sya mũvĩla wa maaũ na ingĩ 140 sya mũvĩla wa moko nĩsyĩyandĩkĩthĩtye kũthaũka mathaũ asu ala mathaũkawa mwai mũima, na finals ikathaũkwa mũthyanĩ wa mwai ũũ kĩwanzanĩ kya Malcolm Makĩndũ Makueni, ĩtina wa masindano ala metiele ma wodi itatũ katĩ wa thanthatũ ila ikonaw'a masindanonĩ asu kũthaũkwa. Itakuwa live katika. Ĩno nĩ fourth edition ya KIMSA ambayo ni both mentorship na sports association, whereby on mentorship nĩtũneenaa na wana youth maitũ mekane na drugs, mekane na early sexual practices, na pau va sports nĩtũkũscoutia for talents, nĩ kana youth maitũ mekala kwĩkala idle, and we also scout for talents, nũndũ ona last edition twoosie wachezaji kadhaa, amwe ta ũmwe wetawa Wadudu, very good star wa football, nĩwaendie athi Mathare and akwata skills, na twĩlĩ tũngĩ ta twa starlets, and they are doing very well. So generally ni mentorship na sports, where we pick talents. Twendee na scout talents, nĩtũmariw'o nĩ kana tũma motivate. Na kĩndũ kya mbee, timu syonthe ila siũthaũka, syonthe vyũ sya mũvĩla, ya mũvĩla wa maaũ, the 290 nĩmeũkwata mũvĩla wa maaũ. The 140 nĩmeũkwata mũvĩla wa volleyball, nĩmeũkwata mũvĩla wa volleyball. And then winners katika kila ward, winners makwata pena categories kadhaa. And then grand final, the winners ma football makakwata 100,000. Number 2 makakwata 50,000. Number 3 makakwata 20,000. Number 4 makakwata 10,000. Then on volleyball, number 1 akakwata 50,000, number 2 akakwata 30,000, number 3 akakwata 20,000, na number 4 akakwata 10,000. Other than that, all the winners from all the wards makakwata uniform. Mathaũ aa nĩtũmanenganae ĩvinda yĩĩ ya holiday ĩno ndaasa, nĩ kenda mbee tũengenja wa youths maitũ methwe me busy. Mamina ũthoka nthĩnĩ wa holiday yĩĩ, mathaũ, syana sitũ na youth yitũ nĩyĩthwaa yĩ busy na tũkamasianĩa na syĩndũ nthũku. Kya kelĩ, nĩtũmanengaa opportunity ya kũ-expose talent syoo, na ĩla maendee na kũ-expose talent syoo, nĩtũthũkũmaa na ikundi ila siũngamĩe mathaũ. Football tũthũkũmaa na FKF, na volleyball tũthũkũmaa na Volleyball Kenya Federation. Kwa saa hii, kwa hii duration ni refu sana, vijana wako nyumbani, wanajaribu kutuonesha talent zao zenye wako nazo, wanakuwa wako busy, hawaingii kwa mambo mabaya mabaya kama drugs, vitu kama hizo. So tuna appreciate sana Mwengi Mutuse na committee yake.